Good morning por la mañana. Aliviánense, perrillos. Tengo un chingo de sueño. Pero hay que darle porros. Ya aliviánense todos. Ánimo. Excelente sábado. Ya mañana dominguito, plebes. Ay, está bien rico la cobija. ¿A quién más le pasa que la mañanita está bien rico la cobija? Ánimo. Echenle muchas ganas, plebes, no se me agüiten. Si las cosas van mal, una sonrisita para que mejoren. Saludos, buenos días, ánimo. Vamos a tomar café chío con un chingo de leche. Jaja.